Leishiya Tangkhulnaobing, ithum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode li welcome sāluishitda leiya. Ajala ithumna interesting sālāk kahai, kala important sālāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāra. Ithumna theicha, ithum Tangkhul hi apam kachungkhali okthuida lei. Almost 300 villages wui chang hi kaphunglila, tampaklila ithum okthuida lei. Ithum Tangkhulnao kaikha Myanmar lila okthuida leida lei. Aja hi ithumna kannālāk kahai chānphai akha sāra. Ithum Tangkhulnaobing kaphungmangli machila, ithum tampak area li okthuida khaleila kachungkha leida khaleina. Ithumna foothills da shichinlaga Tangkhulnaobing Meitei tampakli nganaida kapam foothills li leida khalei kha kachungkha leida leiya. Aja ithumna foothills li leida khalei khaungbingwui maramli, kala chili leida khaleibingwui kankhana significance, kala ithum Manipur li okthuida khalei hili, geopolitics li khayangli chili okathui hi ithum Tangkhulnaobingwui vang kayākha kannāda lei, athumna ithumwui vang key roles and responsibilities khuilaga ithumwui vang ngavaiyak sāda okthuida lei, kala athum kachikathā threat possess sālaga pamda lei do, kachikathā conflict rāshoksi chiva athum hi kathāda ithum mathāmeida Tangkhulnao sāda yangsangngarokpaira kachikathā hi ithum aja chānphai sāngarum khavai sāra. Area hili Tangkhulnao kachungkhana kashok kazang area hiwui maramli makatheila leisālapaiya. Aja ithumna mathāmeida theikhui khavai sāsa, kala chānphai hi mapung phāmeida, ithumna thukmeida theipai khavaida aja special sālāk eina guest khani rāngarummihaida leiya. Ina anili introduce sāmika, ithum welcome sākhuida chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Khare sāda Tangkhul Naga Valley Students Association wui President Kuira Mathingso Jajona rāngarummida leiya, ningshira. Atam kasak kachungkha leisāla rāngarumkhami vang. Kakhane sāda Kuira Vilson Raikhan, a hi arui arui foothills, Mapithel Foothills wui convener sāda leilei. Ameina New Canaan wui einana, kala Kuira Mathingsona Ramreiwui einana. Ningshi kachangkhatta, ani ajawui vangda ramwui eina Ukhrulli kālaga chānphai sāngarum khavai kāda khaleina chiwui vang eina, ithum yarui saikora on behalf eina ningshila kachungkha phongshokda lei ko. Ina athang hāngkahaiwui thāda ishi kathum chānphai aja sālaga kashok kazang kachungkha theishingkhuira kaji, kachihān shitkasang leida leiya. Nanili show hili welcome sāda leiya. Na chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Ina rimeikapta amei Vilsonli khangahān sāuka. Athang ina haophokli teomeikha hāngkahai thāda, ithum foothills li okthuida khalei khaungbing hi kachungkha leida leira. Laga ithumna strategic point of view eina khayang tharanva, ithum Tangkhul vangva kannāmeithui chila ngasāda lei, chimang chila vulnerable la sālākda lei, miyur kateili ngavaiwui area li, boundary li okthuida khalei sāhaokida. Chieina aja rāshungda okthuirāda khaleili, chili leida khalei khaungbing hina kachikathā situation in terms of political rano or tribe kateibingli okthuingarumda khaleili, khi mamei experience feel sālaga okthuirāda lei do, kachikathā, in terms of raiwui, thāda raikhon raikhapwuilila kharelila khakshokla leihaokida, aja rāshungda hi political scenario hi kathā leikhala chi rimeikapta nawui eina khanganāngaida lei. Ningshira. Arui ina ajawui show hiwui, hili yaruili theingasakhangai arui maram chili teokha ngahānda khalei chili hāngngai. I foothill li pharākasangnao akha sāda, matailāk eina ishi Yangpokpi area, chiwui Mapithel foothill area hili arui hi ishi rot khamarat kashok atam tharanli, hili problem rākha yaruili ngahotmi khavai chi convener sāda i 14 villages wui eina, okay, khalei sāna. Thuikahai atamwui eina ithum nganuida leilakha eina kateokha khararchan chithāhaolakha hānghaoga. Yeah. Ithum nganuida leilakha eina Meitei kala Khongjai kaji hi Tangkhul kha akha sāda ithum chili somsai jilala, chiwui khongnai kajili ina ngasoda khalei hi Khongjainaoli ngasohao, Meiteinaoli ngasopamhao. Chithāhaokida ithumwui zatyur khangatei, ngatei khangarok hiwui mikyan kathāda yangngarokla kajipa ithumva experience kasā samphanga. I matailāk eina nganuida leilakha, thālāk eina hānglu jiakha, ithum hi Meiteili khangama, Khongjaili khangama makashok maningmana. Kha akhawui mi akha, Meiteinao akhali, Khongjainao akhali, ngamang shaohaira jiakha thāda, kha katonga zangkhangarok, yaronnaobing ram hongaroklaga vālaga, kharar khangarok, ngamang khangarok kaji hi kachungkha shokhaina ithum area li ya. Okay. Eina arui hi, ina hāngkhangai point pava, ara atangwui, so question chili, thāda, pāhaoke. Ithum hi Meiteinao kathāda hili problem hi thāda hānglāklu jiakha, naoshinao kateonaola ithumli mashitkasang hi kachungkha leine. Okay. Naoshinao kateonaola jang. Thāda nganuilaga ithumwui amei ngarāzangakha va ithumna thāda mipā chili naoshinao i nganuisālala khararnao akha chili choksālu jiakha ai sāsa kaji hāngkashap thāda. Ithumli chikathāthā Meiteiwui attitude li athumwui mi chungkhamei leihao. Chikathā atam chiliva ithum khararnaona sālala, muchilākla, na khida kaji hi makahāng. Chikathāthāwui attitude eina ithumli khikhala confront sākahaila kachungkha leipampamma yang. Ta ringkhangarum chili chikathāthāwui alung chili ithum ringkai kaji hi ina thāda hāngsākhangaine. Ara ithumwui foothill hili matailāk eina ithum thuikahai atam hili, zatrāda khalei hili, ithumna yangkharāli, Meiteinaobingna ithumli manipulate sākhavai kasā, control sākhavai kasā kaji policy hi tekhamatei yekrākahai lei jine, khongnai khuwa kasāda, Meiteili ngasopamli jang. Athumna Yaingangpokpiwui context eina ina kahāngngai jila. Thuikahai atam hili, Meiteinaobing hina, ithumwui awo ayibing hi, ram rāphāda 50s atamli, 60s atamli rākazang chitharanli, athumbingna, ithumbing hiva kaphungwui eina katāna jihaokada, ithumbing hili chipatkhavai kasā hi kachungkha sākharāne. Atam chitharan chili, awo ayibing hina, ithum athum eina, ngamu khangarok, mi machungthukada kharar khangarok kaji hi makashok maningmane. Chikathāthāwui kasik kasā, khangamu khangashaowui, khangachee khatrinwui problem hi. Ara mi hi teo, mi kateokhamang rāsāhaokida, Meiteinaobing kachungkha leisāhaokida, chiwui khanglaga rākahai chiwui khararchan hi kachungkha ithum thuikhararchanli kashā samphanga. Eina, hiwui apong hili ara ithumna, Meiteinaobing hina kathā, Khongjaibing hina kathā khala chi ithum ngalemlila Khongjaila kachungkha pamsā pampamma kha, chi 1990s wui thiliva ithum Khongjai eina Nagawui rai kashok chili yamkahaibing china yamhaira, kha mangā chili Khongjaila problem lei, kha ina matailāk eina Meitei tampak hili nganaihaokida, Meiteili matailāk eina ishi Meitei bashili hāngkhangaine. Arui ithum Yaingangpokpi context li, thuikahai atam chili, bazar area katonga hi, Wunghon, Leiyaram, Mayophung, Moirei, da leida khalei hi, hiwui kilometer akha tangkhaiwui stretch li leida khaleiya, Tangkhul khu leida khalei hili, Meitei leida khalei hila machungmane. Machungsālala, bazar area hili athumna, bazar port semhailaga, athumbingna, Tangkhulnaobing rāakhava, Hanthinghan Raikhyoli tax kakhui, gari rākhamkha Ukhrulwui gari da khamla bus driver bingli khamngasaklaga athumli bus parking pheisā milu da kapo, yang. Ithum auto khani kathumnao thaophok tathar atam chili auto parking hi nathum pheisā milu. Taxi thangkhali 30 rupees miki kajine, laga ithumwui parking site chili khammilu, yang. Hikathāthāwui, athumna, kala ithumwui dukanbing hili kachāng kachida khangashai chila akha. Va shongfa ayar chili, i thangkha otnao akha yokhui kajine da shoka chili thangthangwui rākhangashai akha. Da hikathā policy hi athum kachungkha sārā kasāne. Okay. Yang, kha ara atam khaleilaga, ithumwui ajuwui, hiwui apambing hili, ithum Tangkhulnaobingna lei. Nathum chi masāluilu. Tangkhulnaola, Tangkhulnao leihaora kho kaji association hi ithum semkhuilaga. Ithumla ithumwui port leihaora, bazar li, leisakli, yangsang khavai vang, ithum leihaora chieina nathumwui chili, ithum mamiluimara kho kaji tharanli. Athum hi, right? Chi masāpaimara kaji hi hāngngai kachungkha. Kha, ngasopamlaga khararchan kasā tharanli athum phaptai. Kajipava nawui mi chili ina kahāng tharanli maringphāmara. Kala ara nana iwui mili kahāng tharanli maringphāmara, chieina ithum hi ngamung shaolaga ithum kharing kharak maringphā kaji mahutliva. Ngatei ngateida ithum khikha sāsa, kha committee level li khararchan sāngaroklaga ithum ringrumsa kajipa hi. Hikathāda leisakli ranu, kala ithum kharing kharakli ranu, athum suppress sākhavai, athumna thāda singkhavaiwui kasā hi, tekha matei sālaga rākahaina, aruihon cham hi teomeikha ithum teokha ringphāmeihaira kaji hi hāngngai yang. Okay. Problem hi china leisakva pongli teokha chi khikha sāhaira. Athangwui ithumwui area li jihaikha ara, achuwui rai rāshokda khalei hili problem hi tekha matei shokhaina, thuikahai atamli chang. Achonthang 23 wui May wui thiwui chili. Ina thāda example akha sāuva, Tangkhulnaobing New Canaan wui Diamond Jubilee rākazangbing theida leira. 27 tongwon ngazin welcome service sāhailaga Diamond Jubilee chiwui ngathor meeting kaora kaji chili. Yāshong pung 3 wui eina meikap kapam chi. Ithumwui Jubilee mamayonna tangkahaina chila. Phuka kho yang. Chieina hikathāthāwui, athumna rai sāya kajina. Ithum chili ngarumpamhaokida chiwui kachot direct impact kha ithumlila makacham maningna. Chili bandh sāra, ngalāngda bandh hi call sāhaora. Advance eina kahāngla maningma khutakli bandh sāra jihaora, dukan shungtālu da rāra sāra, UCM amukobing yang. Chili Tangkhulnao dukan sāda khaleibing hila ngahānkāki kaji hi chothaokida, ithum longnaobingna approach sālaga, longnaobingna khararchan sālaga, chili aita thākha ithā sāsei jo. Okay. Aja teomeikha cooperation mingaroksei jilala, chikathāthāwui khararchan kasāngarok. Chi maningakha, ithum khung khavāli, chili bandh sāhaokida mungpaithura, marāpaithura, matāpaithura, mahanungpaithura kaji hi tampang haili. Chili ringrumhaokida kashok kazang thang kachida ithum ngalonda leihaokida chi problem chi face kachungkha sārākahaina chi. Okay. Naomei kakap kathāwui ranu, ithum ngalemchangli pamhaokida naomei tharuk kachungchung rātākhangarok makhalei maningmana. Shongfali gariwui eina gari khamlaga athum khi mamei thāda athumna check sākhangai mong eina sālaga harassment makasāla maningmana. Hikathāwui kachungkha leida lei iwui chi. Okay. Thāda tarākhala manādaira. Yeah. Hina namai ningshire, ithum kachungkha mathei kasāna na share sāmikahai. Ina khamang ngahān sānao karu chili. Okay, okay. Yangpokpi hi ithum matailāk khanuithotbing chang matheisāmara. Yeah. Meiteiwui ngalei kha, Tangkhulwui ngalei khalei chi kachungkha confusion leiwa. Okay. Thāda chiwui ngalem chi leiakhava Tangkhulwui khamang chithā. Kha chiliva main matailāk eina market chili yangakhava Meiteina dominate sālaga kapam thā. Arui nawui tui chila nganāakhava ashina dominate sākapamda khalei thai, tax collection khikhi, tax collect kasā ranu, akha akha ranu. Hiwui khararchan hi kathāda lei chi do ngalei hi. Ina shumeida ya kahāng yao. Shumeida kahāng haowa. Athang ina kahāng chili ina focus akha sāki kaji chili masāthu jina. Ara Yangpokpi area hi thalai eina hānglu jiakha, Muirei Junction wui eina Goldapi sangshungdawui marakli leida khaleiya lui, mina lui vāzāda khalei hi, ina some about 80% va ishi Tangkhulnao luina. Okay. Kala population, ithumwui population wui kachipāna chungmeikhala kaji chi compare kasā tharanli, arapava Leiaram, Unghon, Mayophung, ishi New Canaan mazanglala ngari thikahaina jila. Okay. Ipava, ashiwui leida khalei hi azingwui eina Leiaramwui ngalem chieina Yangpokpi Makha Leikai, Yangpokpi Awang Leikai, bazar chibing tong zingrumda, athumwui voter wui strength chi ithum New Canaan eina ngaraichāmei. Oh. Ara, ina hāngkhangai point pava, Tangkhulnaobingna hi makathei tarākha leida khaleina. Tangkhulnaobing hina, ahiliva, arambashina chungmeikhar pamda leida da kaphaning leidala. Kha mi pava ishina chungmeikhar kahaina. Okay. Mi ishi chungmeihaira. Khu chili tāda khalei hi ishi Leiaram, Mayophung, Unghon leida khalei hili, ayarwui mila kachungkha, ayar ayarli shim rāsāsangrokda rāpamhaira. Chili ithum New Canaan kathāthāwui zangnar jihairakhava, mi hiva athumli ithumna chungmeikhara. Okay. Kha athang hāngda khalei, ara Shapungkhok, Sheichang shong tāthuihaira kajipa chi athumla mi chunglāka jang. Yeah. Kha bazar area changwui chiliva, ishina arapava mi hi chungmeihaira. Okay. Iwui katheiliva, ninglumlāk eina Tangkhulnaobingla ara kha ninglummeikhai thaili, tākhangsam, chāmang khuikhui phākazā makhaning chi jang. Tangkhulnao dukanla kachungkha chungsanghaira. Right, right. Laga hānglāklu jiakha ara, chili ishi khung mati chi, Unghon, Mayophung, leiaram kala New Canaan chi athang athumna tax kathā khuikasā timing chili ishina, ishiwui longnaobing khangateibingli ngasanlaga, ai, hiya, hi chang hili pamrumda khaleibing hi longnao akha masākhuiakha masāpaimara da chili Tangkhul ung, Tangkhulwui aming eina Ungyā da phok, phokhui longnao akha sākhuihaosei da, sākhuida. Okay. Ungyā, Ungyā, Ungyā longnao da semkhuida chili arui, chiwui welfare committee la leisāra. Chibing china athangwui hāngda khalei board ashiwui semkahai chili ithum khararchan sāngaroklaga, chi phap katā khuirāda arui hi, athumwui tax kakhui, parking wui, atu adāwui control system katonga hi khalāser kahaina. Okay. Arui ithumla ithumwui sāthuikahai sā. Phānaira. Chang hai. Ningshira mai, kashok kazang ithumli kachungkha nana share sāmikahai chi ithumwui vangva khamahai ngasālei, ina unghān rāsālui khanali, arui ishi TNVSA President Kuiram Thingsoli khangahān sāhaora. Teomeikha athum, arui ameiva kharewui eina awui experience hāngrāshunglaga, I mean, sārākahai chi, sārāshungkahai chi hāngmira. Arui ina ajawui present condition, present situation wui maramli nali teomeikha ngahānngailei. Matailāk eina May 23rd wui eina shokkahai, May 3rd wui eina shokkahai incident chiwui eina ishi foothills li leida khalei, chin ishi valley chiwui ngalemli leida khalei khaungbing hina difficulties face sāda khalei, kala any kind of incident shoklaga ithumli harass sākahai, ithumli threat pose sāda khalei, thāda rai shoknanai kaji mong eina or ithumli, amei incidents kachungkhava shaira, kha arui nawui shong eina teomeikha detail sāmeida, kathāda khi mamei ithumli kasik, kachot kachāng phungrā ngasakda leido, kachot kachāng mida leido, miyur kateibing hina, not, arui Khongjai ranu, Meitei ranu, khanini hina ithumwui vang challenges kachungkha mida leila, kachikathā ngasāda leirado, kaji chila kha share sāngaili. Ningshira, rimeikapta i Tao Sorinthanli ningshi tui phongshokngai. Kha ishiwui hi khikha maningsālala, khikha mathei thangmeisālala, jormada simple eina hāngsa kha yang. Achakumwui eina, November wui eina, i talk show li kazanglaklo da hotpamngaina. Kha ishiwui foothills wui lungli rānge kasāli jormada yang, da collide sāung sāvāhaokida, makapailākla aja hi da kazangda khaleina, hokhami vang kachungkha ningshiya. Arui, ngahānda khalei question chili, achakumwui 2023 wui May 3rd wui eina, rai haophokli, yeah, Napkowui shong eina ranu, Meiteiwui shong eina ranu, ishi foothills naobingli disturbance mikahaibing, troubles, problem, threat mi, share kasālo jihaokida, yeah, ina teomeikha da hāngmihaoke. Chungmei yaruinava shāsāra re, chieina hi machisālala, thāda, kateokha, serious kasābing khani share sāmihaoke. Sure. Rai haokaphok eina, chiakhava kachot kaji hiva, katamnaobingmang school kāda khaleili sāzāhaibing maningmana, katamnaobingmang sāzāhaimang maningmana lei yang. Athang hāngda economically business sāda khaleibinglila sāzāhaira. Chiwui tungli foothills li leida khaleiya farmers bingli nungla sāzāda khaleina. Yang, khiwuivang khala jiakhava, kahāng thāla irang hi haokaphok eina lui vāda khaleibing hi ara Meiteiwui leirakli luila leilaga vāngarokda khaleila leida khaleina. Kukiwui ngalemli leida khalei, lui, Tangkhulwui luila leida khaleina. Hi khavā hili, ani khani ngakapngarok haowa da mavākapai. Yang, yeah, ma khayao atamli mavāyaokapaiwui problem. Yang, lui kakhui atamli lui mavākhuipaiwui problems. Nongmei kapkasangwui. Yang, kahāng thāla incident akhala shokhaina, nathum zongla shāhaira. Achakum May, sorry, November lina. November 11 li. Ma hi arava minuda, yang, hatura da, mangapora da, New Canaan naobing. Yang lui chili kazang atam chili, Napkova shina, nongmei kaptālaga, milila kapzākahai lei jina. Hiwui incident chi katongana shāhaira. Da hithāda trouble hi, threat chi makhami maningmana, athang kahāngda, ani khaniwui khangakap chili athang ungyāda leida khalei chi. Ngon, Leiaram, New Canaan, yang, Mayophung. Ashi mati hiva, ani khani chi kapngarok haira jiakhava, kayāngli mazatphāphāpaimana. Shimlungli pamki kajina, shimlungli nala nongmei theira tongpai sangkahaina. Shim kathum mati damage sākahai leikahaina yang. Right. Then hikathāwui hina threat sāda, mili thāda chingri eina ithumwui sāran masākhuila, yang tension eina free movement hi maleila. Thāda athumna rai sāda khalei chili, iwui marakli, iva marakli pamda khaleina apong lei yang, arui Tangkhulnao ya, Naganao ya, marakli pamda khaleina da. Ma. Chieina marakli pamhaoda atung azing rai sāli i free movement makhaleiwui trouble. Right. Hiwui da kachot kachāng hiva, mathālāk eina samphang kahaina. Adang kahāng thāla, Imphalli office kakānaobing matheimana, leikhalongbing matheimana, katamnaobing matheimana yang, Imphalli zatda khaleilaga, kasuirak eina bandh sāhaira da, shim mahanungpaila. Shongfa lamhāngli garili pizangngai khararchan makhalei maningmana, chila trouble, chila threat akhana da khuiya maningla. Right, right. Kala ithumwui mamangli 80 pāshina Tangkhul ngalānaobingli shaomihaiwa ji khararchan shāleira nathum. Yang, da hithā hi law singki kajibing hina, law masingla, Manipur yang lawless, da lawless state onkahaina kala. Irang hiwui eina. Atam akhali Kukinao hilila hānglāk jiakhava Manipur government shichin sānda. Ishi Naga hili ngarak khavai vangda yang. Right. Ishi Naga hili kathāda, ithumwui freedom movement hili hurdles misikhala kajiwui project yeklaga shichinlokda khalei maningla. Kha hila shichin shichinla Meitei pāshi jiakhava, Meitei pāshina Manipur government vāshina ka state thāluingaidala. Then hi khani ungkhangatak hili vārava ithum vāva, amingli neutral kajina. Suffer va ithumla ngaichāda sāda khaleiwui problem hi masamphangmana, kachungkha samphanga. Right. Chieina hili ngasollaga ina da hāngsanghaoga, ina question li relate va sākha masālei matheimana, kha athang incident wui eina. Tangkhulnao tongkhali message mingai pāna yang. Athangwui lui khavānaobingli kapsāhaokida. Yang Foothills naobingna 10-4 na, kala 10 visa na ngarumlaga coordinate sākhuilaga, ishina severance of economic ties cut off sāhaiwa. Kukinaobingli yang, nongmei kapsāmihaokida. Ishiwui nongmei kapsāhaibing chili compensate masāranglakha ningda, yang, or yonhaira da marāhāngranglakha ningda, solution hi marāranglakha ningda, Kukinaobingli ot mayorsangpaimara. Okay. Kala Kukinaobingwui eina ithum ot malopaimara da yang. Bandh maning ko. Bandh sāchānli ishi Tangkhulwui ramli Yaingangpokpi to Ukhrul, Shongfa, Imphal to Ukhrul, Shongfali bandh sāhaiva khangatei sākazang maningla. Ishi khalatta sākazangda. Ma. Hithāwuili ithum bandh pāli encourage masāla. Economic ties cut off pā hi sāra da ithum pheikar khuikahai sai. Okay. Hi TKS pāshila ithumli solidarity milaga meeting li tāngarumma. Ithumwui Longphangli rāzangmiya. Ithum khararchan sāngarumla jolakhava, katamnao long shong eina sāhaosa kaji mong eina ngazektāhaokida. Pheikar hi ithum khuikāhaina. November 11 li incident shokna. 13 hili, ithumna 11 hili lairik ngalāngda mihaina ultimatum yang. La 12 laga 13 hilila, Mayopungli, mā hatkahai mā chi zangphungra da kazanglila, nongmei kaptāluihaina mo. Khani china mo, continuously ashina sāda khalei yang. Chieina hiva masāpaimara da ithum, atungwui eina apex body bingli ithum lairik mikahai chi mangarailuila. Okay. Cho ta, achon ithum ngazektāhaiwa, sure da pheikar khuiphokhaosa da ithum hi ngalāngda haophokhaina mo. Date 14 hili yang. And 14 wui eina haophoklaga ithum 15 days something sāvā da. Sāvāshunglaga, ithum manava, ishi longnaobingli, longrei yorma, Tangkhul Naga Longli yang, force haokida. Ithum mana pānli volunteers bing hiva ithumna deploy sāhaoga, whereas table pāva nathumna khuilaga, yang, chamna khuimilaga. Hikathā incident hi, hikathā threat chi, Foothills naobingli, members bingli, ramnaobingli, yang citizens bingli mamiluikhavai vangda, solution akha khuirākhavai vang pheikar khuikhangai sāda yang. Okay. Kha hiwui khuirāya makhuirāmana chi mahānglākla, matheikhuilākmana katheila, duty li incident la shokpamda lei, chonda Winger driver li shaomipamda lei yang. Yeah. Same thing, problem shoklaga, ithum ultimatum miluida lei. Then CSO bing memorandum after memorandum, condemnation after condemnation da mina joke sāvai rāra yang. Then longreibingna pheikar khuikida khaleili makhuipaila vātanghai akha thālei matheithura yang. Kha ulta eina ina ning makathi maringphā chi, ai, arui confess sālāk haowa arui mangāli. Athang ithumna 15 days hi chotchāmlāk eina volunteer deploy sālaga day and night kapamna. Yang garili ithum check sāi, Tangkhulnaowui ot kaphungbingli ithum khikha mathāmana, chihomihaomana. Kha Kukiwui eina ot longwui chi report leibing ithum si sāpamda lei. Yang, kha Kukinaobing ot Imphal vātākapai maningla maningla, Pangalnaobingna kaphung ithum chi check sāpamda lei. Hithāda chotchāmlāk eina deploy sālaga volunteers bingli, hi deploy sā kaji expenditure la incur sāda. Right. Financially yang, physically involvement la leida khaleina. Manpower involvement leihaomo. Thāda, hithāda sāvāshungda khaleili thang khanina da Tangkhul Naga Longwui eina ithum yaothuitāla kathāhaokhala chi concern tākasāla maleimana. Okay. Tākasāla maleimana. Kha ithum mana kai. Ithum mana TKS pāshina ngokla ithum meeting kasāi khalei yang. Then meeting kasālaga TKS na thānlaga zonal katongawui president, secretary zanglaga ithum Tangkhul Naga Long office li vāi. Vālaga khararchan vākasā chili, nashiwui economic ties cut off hiva continue sāsālu jidalei. Chieina okay, da ithum tāsāhaina wo. Tāsāvailaga within 2-3 days wuili ashina summon sāhai chi kahaowa da khararchan sāi da hānga. Yang ithum meeting li ithumliva manghomda ithum mazangthumana. Okay. Khi solution khuirākhala chi ithumli mahānglākmana. Khararchan sālākmana yang. Kha ithumli directive akha miwa da. Hiva ithumna ning makathi va yang, phā makatā chi khikhala khala. Atang ithumna sārānda khaleili yonphunga jiakha ithumli hokhuilaga, cho, hi masālu, hi masālu, hi sālu, hi sālu, hiva guideline mi chi chiva. Yeah. Ithumla sāngaimeira, nyanglu-ungmeira. Right. Yang, kha chiva chi maningla, ulta eina ithumvali, shongfali khipākha hi organization na, association na check masāpaimara. Kali da sāsākha, Tangkhul Naga Longli khangashungna, chi mong eina shokta leira kha. Okay. Then ithum phā matāthumna. Then hāngda khaleiva nava, ina phap katā khayon kha, yang. Kha athumwui tui china, mangpai mavāpai khala phā matāthura ko. Kha hiva hina ithum khanuithotbingli ningkha katat kachungkha samphang sāka kajiva chi ngachamsanghai sāna. Okay. Ningshi arui chi, yes, i chi ungngahānngai da pamsāphalung chi nana, okay, hāngmida phaira. Kha arui nawui Tangkhul Naga Longna lairik shoklui kajiva chi, chayur kateili kahāng kachi Tangkhul or any Naga ishiwui Tangkhul jurisdiction li khalei any organization li kajiwui do, masāpaimara, check masāpaimara. Ishiwui highway hili, Tangkhulwui, Ukhrul Kamjongwui highway hili. Yang, gari trespass sāda khaleibing hili. Okay. Chayur kateiwui gari ranu, Tangkhulwui gari ranu. Highway hili pass sāda khaleili khipākhali check masāpaimara kaji mong eina ungshokna. Okay. Kali da check sākha, Tangkhul Naga Longli khangashungna kaji mong eina shokhaida. Okay. Akha nathumna chiwui through eina nathumna sāda khalei china shi continue masāpaithu chi sā continue china la masāpaithumana, ithumli lairikla mamimana, formally withdraw sāhaolu la mahāngrāmana, over the phone, pao samphanga. Okay. Ngasām sāhaolu. Oh. Phā khuirāhaira, solution khuirāhaira da. Chowkida ithum ringphāsāya. Solution khuirāhaira ji. Kaphā khuirāhaira ji, step khuikāhaira ji da. Thāva hithāwui threat chi, hithāwui problem chi, future liva marāluilapai da chi. Ninglum tuina pamhaisāya la. Okay. Kha after thāda 1 day wui thili, yang, aja pao samphang akhama kathā jaorma da. Atang ina hāngda khalei directive pa chi, chi shokna la. Chowkida ithum satisfy masāthumna la. Okay. Kha satisfy masāla, sālala khararnaobingna decision khuikahaina da ithum ma. Ada, khikhala makhongkhala tanghaomana, tangpava yang. Chithākhuida chon nang Winger wui incident pa chi, pa chi ngarumsang thāhaoina. Sure. Problem chi thāda shokhaowa da ili phone sārāya la, ngayāngli yang, khuilāk eina. Then ithum pao phao pai khaongaroka, khararnaobingla. Kha ina straight hānghaoda thang chiva. Tangkhul ishiwui Ajay Longphang chairman yang, laga ishiwui khararnaobing, thāda, jaorma, ming pānaowa da, athum tela makhuimara, chakshi tuiva maningmana. Yeah. Kha ina hāngda khaleiva nava, ithum hi incident katei kateinaona da, ignore sā, pa masāpailuithui la rava. Yang, hi overall thāda, but at the end of the day va hiva, thāda land issue hi rātāshungki jila. Nimla, arui ithum hi conflict hili, hi Tangkhulwui lamli napkok kapamda, o jinda, da ithum mana, ninglum tuina pamthuihai yang, kha athum mana va thang thangna encroach sāmanlaga pangshap singthuimankahai dala. Right. Then hi khamateowa da ignore masākapai situation rāhaina. Then khamateolala, khama sāzashon haokhava, shipsāhaora, ningrāhaora, thangkava ngarok haora, khanuithotbing yang. Then chi ishi Tangkhulnaobing, chi thāda, chikathā ngok khangarokwui, yang pāngkā khangarokwui, ashita khangarokwui, situation, condition chi marāranglakha mayangsangmimara kaji type eina pamda khalei da, ishi, okay, khararnaobing yang, thāda pamthuihai khaleiya. Chithāwui eina chithang ya chi ngalāngda phone sāya, khararnaobingli, khanili yang, sāpaiakha, hipa hiva, ithum katamnao body li mamishinglu. Yang, mai nathumna volunteers darkar sāi jiakhava, hāngmilu, iwui, TNV-SSA-wui katamnaobing i volunteers deploy sāra da hāngda. Kha hiva, ada, by the end of the day hiva, land issue rātāki sāhaokida, pai nathumna handle sāhaokilo cho, nathumna handle sālaga solution chi khuirāmihaolu da hānga. Kha lastly, khang, kathāda hāng, khala jiakhava, dai hiva nashi area bingna singpai singngailo, chi luikahaina wo. Then hili ishiwui kathowui president Tongmashungmi yang, thaonao leilāka. Ithum phangroklaga, hāng Tangkhulwui, hi highway li pamda khalei hiva, TNV-SSA-wui mibing, foothills wui mibing eina, hi kathowui mibing lākmada lei hi, maningla. Chodi mi khani ungrumkhuilaga, thākha ultimatum akha mihaosa da ultimatum kha mishokhaina wo. Mishok athishurda police na va on time eina book va sāmihaodala. Kha chiwui, arma, khararchan sāpaliva yang. Khararchan sāpaliva, ila invite sāsāya kha i kazangthumna. Okay. Chieina khararchan pa chi khararnaobingna kakupva rākupsangmi papamei. Kha hāngda khalei pānava, problem hi shokda khaleili once and for all khararnaobingna, yang singtap khuilaga, maranglaga, ashi matāranglaga, hithā mashokli khavai vangda, yang, the strategic point, yang, plan semhailaga, yang, mathālāk eina khuirāmi kaji chiva. Okay. Yarui vang, citizens bing vang ringphāmeira kaji va hāngsanghai sāna. Okay, ningshi ina aruishili khangasoda akhamang ngahānlāka. Athang incident shokhai, achakum 2023 wui eina shokhai chiwui einava, teomeikha, issues kachungkha shokhaira, mentally, physically harass kasā leira, ithumwui leisaklila sākazā leira. Hiwui alung hili economic ties cut off sāhaosa kaji step akha khui kaji chi nana mention sāhaira. Apart from that, ishi chi foothills li leida khaleibing hina kachikathā step kakhui leido, ithum, ya, yarui for the good of, chiwumang, chili kapambing mang ni Tangkhul run yang steps khuikahai maleido, khi mamei khuido kajila kha theingai. Solution, I mean, hikathā atam hili phāmeida okthuipaimei khavaiwui, khi mamei sādo katei. Let me share ngahānkhami vang. Iya, hāngrela malaihaina. Arui ithum hānglāksa jiakhava, katamnao longwui body sālala, atam foothills wui mang mandam ningla, ithumwui pangshap kayākha lei hakta leira. Haklāk eina khaleiva maningmana. Kha kahāng thāla, foothills li pamhaokida ithum sāran jiva khikhala ithum sākapaiva teomeikha sākahaina. Kathālei jiakhava, date va exact phaningthura ko, achakumna. December wui, in the month of December lina. Meiteinaobingna Mahar Regiment, Jat Regiment, khuishung mihaolu da, athumna bandh strike sāda. Kali sā, Ukhrul Highway li sādala. Yang, then ithumna chili directly counter sāhaina, ishi TNV sāna yang. Chili lairik khami eina ngasoda, press release la sanghaina kala yang. Ishina kathā sākhala jiakhava, yo, Jat Regiment hi ishi Ukhrul Tangkhulnaona kahai maningda. Kamjongli pamda khalei citizens bingna, denizen bingna kahai maningda, yang. Government na kahaina da. The state government li vāngarumna, khiwuivang ishi highway li ithumna every time Kuki Meitei problem chili, rai chili, rai sāhaira kha ishi highway mangli blockade sāpamlei, bandh sāpamlei, hi masāpam kathao lungli khuishoklu da ithumna lairik misang. Thākha maina ngalāngda khalangva khalanghaowa, bandh yang. Okay. Jiakha. Laga khanili Tangkhulwui gari yang nathumla shāpam leira. Tangkhulnaowui gari 80 va shina, law ya nang hāng, law ya shina kashing thāda yang. Ashina tukhuikahai. Makhalei mina kachungkha lei. I masāzanglaga khani vāngararkhuihaira yang. Imphal li thao zatsāda. Mina tili thao zatda lei, pao samangaida ithum ngalāngda ithumna va tukhuilaga police li hand over sāhailaga police wui through eina ithumna release sākhuikahai gari khani kahaira yang. Hikathāwui trouble hi masangpam maningna hila sangpamda leiya. Laga, akhava aruina. Okay. Ramli, iramli, ramreili. Ramreilila 80 va chi hi nongmeila rākapsanghaina, kongli yang. Okay. Hi athum hi ang hāngdo, Manipur state ya da law makhalei thāda. Nongmei ada singung singmalaga zatnaohaida leiya. Chieina ramlila iram eco tourism park, tourism, tourist apam da. Yaruina zat makhaila, yaothuirālaga, chingri eina vāpamkhuilaga ring enjoy sākhui apam da maningla. Kha hili nongmei rākapsanghaidala. Nongmei rākapsanghaida chi tukhuidala. Tukhuilaga ishi khararnaobingna handle sāhaodala chi. I mashālala 80 na tukhuilaga confine sādala. Confine sālaga irang shungna kadala yang, aja katamnao long, ishi TNV sāwui mibing rāserlaga irang sāhaora da sāsāyo. Kha chadam sāsa da inala kamjing sālaga yang, ishi khararnaobing rāranu da ishi khararnaobing rāzanglaga, Christian chi kupsanglaga tharsanghaina da. Okay. Da hithā trouble hi imangli sangpam maningmana. Azing vaklila pamda khalei, Nongmaijingwui area vaklila. Kukinao mathemna, Meiteinao mathemna, shimlungli, ram alungli, nongmei phunglaga, khalai phunglaga yang, preinaoshing, shanaoshing, ngaching ngacham la eina sākhuihai kachungkha samphanghaina. Okay, okay. Ningshire, khararchan ithumna mathei makashak sālaga chungkha share sākhami hi, ithum childline viewers bing ithum zangzangda, ithumwui vang knowledgeable sālāk kahai ngasāda leiya, ithum mi kachungkha foothills li mapamthu chishong machangtāthuda makathei leisāra. And share sāmikahai ningshire. Ina ara amei Vielson li khangahān sāhaoga, arui khararchan hi nganāakhava, ma, khararchan hi ngachee khangachee langching chamda lei. rai shokkapaila khararchan thādala theida lei, kala ishi hānglu jiakha Tangkhulnaobing patience leilākda leida shānkhuida lei, foothills li leida khaleibing patience leilāk eina khāngrāda leiya, kashok kazang hi solve sātheilāk eina sāda leiya. Yes, hiccups kha leira, hurdles kha leira, arui khararchan chili kha, arui situation hi mahi thāda vāshungsi jiva, or ithumna careless sāhaolu, or jat yur kateibing hina ngamarda, or ithumli kathāda matheimila sāphaphaiakha, rai shokkapai, ithum Meitei eina Khongjaiwui thāda, ithum Naga eina, ithum Tangkhul eina, miyur kateibing, either Khongjai ranu, Meitei ranu, ithum conflict shokkapaiwui possibility chila leida leila, ithum mang shārakhava. Arui chiwui apong chili yang, ina thāda teokha kuimeida kahāng. Ithum hi rai shokkharewui eina ina atang ishi Yangpokpili confine kasā kahai thai iwui khamatui chi. Chieina teomeikha thāda problem tarākha leida khalei chila, okay, cover kasāngai china. Ishiwui Nongmaiching Range li Tangkhul khung shini leida khaleina. Okay. Meiteina kuinamlaga chang. Athum hi problem hi khikhala jiakha, athum hi kaphungnaona, hills li kazangna, kha athum hi arui hi ithumwui assembly constituency pana, athumwui vote hina, aruiwui Meitei chiwui ngalemli leida khalei, Keirao kathāda, khangateitei Thoubal yang, chibing chili vote mida khalei zang china chi. Ngarai kacha, ithumwui problem hi teokha thāda chila partner thāhaowa samna ya. Okay. Arui chānjam sāda ishi Yangpokpili jaose, Wunghon pa shi hi district administration Ukhrulli zangdala. Kha vote pava ishi hi Saikolli mizat tak leida. Oh. Ya, hi chieina, hi kathāda hi lei, ishiwui Meiteiwui rai haophok atam tharanli, ithum tampak ngalemli pamda khalei mi kachot hi, mi kachungkhanala kathei leisāra mi khan matheithu kada hiyākha chot hi jim theisāmara de. Aruina example akha mi jila. Arui ithumwui Lembakhul kathā, Nongmaiching Range li pamda khalei chi. Pung eina tangda nathum hiyākha thili mashokpaimara, mazangpaimara ji, Meiteili kānzang haomo. Athumna chi gate sālaga haimi, haikhami da, timing hi. Aruila ishi Yangpokbing lemzang chili, Naga khuwa khalei da lei Shaijang wang lem chili. Chili ithum Phaichol eina Kom jang, Kharam de. Ashi manat da pamda lei. Ashiwui gate hi Shaijangwui eina zangki jino. Shaijangwui chili ashi Meiteina chābi sangmihaora. Oh. Aruihon chi shohaira. Okay. Kachonchang teokha khare mangā chili ya shungmihaora. Shokngailala mashokpaimara, khu free sālāk eina gari lam thokshokpai ya. Kazangla vāzangngai chila mazangpai. Chikathā ngarai kacha hi kachungkha lei jina. Ithum tampakli ya. Ara, suitāhaoda kajina. Chiwui maong chieina thāda vāsi kajiva, problem bing hi continue sāvāsi kajiva, thāda rai kaji hi, so rai sāhaosa da ithumna thāda mic li vaosanglaga assembly li tālaga sāki kaji maningla. Chikathāda incident, kachikathā maringphā khangarokli shao khangarok, maphik khangarok, thi khangarok shok kaji eina, thāda communal sālaga, thāda sāthuihaoki kaji ot sāra jila ya. Chikathāda otshot kateoteonao hi chungnada shokkahai chili, tackle sārākahai hi, tampak haili pamda khalei, akhui zālāk, kazālāk eina sārākahai de. Chili, ithumwui, Tawai Kuki kathāthāli rai vākapki kajina, o Kwalta Pi Molniyangli rai vākapki kajina da, ithumwui, tampakwui, aruiwui, atheiwui, khikhabing chi, volunteer bing chi, Tangkhul khu makānzanglagala, thāda paizang phapha jang. Da, khuwui mibingli ningkakazā chungkha samphangkahaila lei pamda hi. Kajipava, ning makazā semsāpaila, preinao sunbing hi thāda naomei singlaga khuli makānda zatda lei chi hi jang. Chieina laa khavā hānglu jiakhava, ithumwui, aruiwui kongkānda, jire, ishi Thoubal, aruiwui dam, arui ithumwui Mapithel dam leida khalei chiwui kongkānda hi arui hi, Sikiphung Shanghai vākhavai eina tāda khalei, athumwui dam high level road semkahai chili, Chatongkhan, Kaphung, Chishongvak chili, ruru athumwui alungpashi zatda lei chi paolo makhalei maningda hi. Chieina ithumwui mibing hi ningzālāk jida. Chieina thāda, hikathāthāwui khongjainala, athumwui, arui leida khalei athumwui movement la paiya, Athumna ithum khareli sākahai thāda hishap masālākla yang, Tangkhul khuli kakān, Tangkhulnaobing zatda khaleili da khamphaphā, Meiteinaola paiya. Thāda, hithāda nathum khamlu, ithālu da khuishen sāngaroklaga, respect maleingarokla, thāda sāngarokva shumaira kajiva, thāda rai compulsory thāda, thangkha thāda shokphalunghao jida. Chieina, ithum hikathā thāwui hi kateokhava suitāmeihaira da hāngra, maram pava arui hi ithum Indian Army movement da tarākha leipamda lei. Laga Indian Army bing hi Khongjai khuli pamserda khaleina arui hi. Okay. Issue area chilila, Khongjai khu chi, chili leida khalei Khongjai khu Molyangli pamhaira, Koltabili pamhaira, Aurangabadli laga pamshanda lei. Chilengpung, Mahadev Chilengpungla pamshanda lei ya. Da athumwui teokhava khikha sāleira kha, ithumna maringphāpānava. Chili pamda khalei ithum pa, tampang haili pamda khalei ithum maringphāpāva Shikhiphung, chānjam sāda ishi area jaosaila Shikhiphung eina haophokta, chi aching tālaga leida khalei, ara Laphong tāshungda leida khalei, ithum area hili, aramna kova shiwui zatda khalei pa hiva, thalai kahāngli, hi mazatpaimara kaji hi ithum kahāngla hānghaina ya. Tangkhul Naga Longnala tarākha warn sāpamhaira. Kha Ukhrulli kazatda maningla, chi tampak hai chili zatda khaleina jila ya. Okay. Area chi ithumli athum operational area sāhaoda chili kazatna. Chiwui ningkha kazāpa chi ithum khikha sāya pa chi. Chieina, thāda ithumla chithāda vāshumhaira kha, Meiteiwui shong eina pai, Khongjaiwui shong einala pai. Thāda khayāshi khangarok maleila, otsak chi, chithāda sāvāshumhaira kha raiva thāda thangkha mathangkha chiya la leihaoki kajina chi machukhaoda. Ithum thalai kahāngli, ithum Tangkhul Naga Foothill Organization da leiya. Chiwui azing chili ithumla range akha sāda khaleina. Da ithumwui hili ithum assembly li ngachek khangarok hi khangatei maning. Cho khangatei Tangkhul khu katei, katei, katei tongkha athumva rai, Khongjai Meiteili ngasopam maning ko. Kha ithum hiva, hili ngasopamhaoda shoklala ithumli shokra. Athumna lumshanmida rāngachon khami, chiva akhana. Kha ithumva, arana ithum hili avāvana thānlaga rākahai rambing, kathar kaphung pheili rākatā, atam akhali, Tangkhulnaobingna ram tampang hailila original lei. Chānjam sā original khu tarā lei jila ja, Thawai Riha, Ramrei kathā chi, athum khare wan pamkharāna. Tampang hai tāshungda thari hi, tampak tāshungda athum ram leisā hi. Meiteina, Nepalina, Khongjaina, khushi rashi sāla leida khalei chi. Mei, thāda, leikasā hili ithumwui, ara tungvākwui eina east, west, north, south makhaila, rālaga rāpamkahai mibing hina. Ram ithumlila chikāmihaoda, chiya meikhararbing china, ram rālokhuilaga phung kathar phālaga, ramphat kathar phālaga rāsomda khaleibing hina. Chili problem bing hi kachungkha face rāsākahaina. Pamkasābing chili nganur khangarok hi makhalei maningda. Nakolila Meiteilila ya, awuibing hila 60s atam chiliva thik ron ran rokshina. Chieina, chithāda leirāda khalei chiwui alung chili arui hi, ithum atam hili eina tangdala hi leida khalei hi, hithāda leida khalei hi katharan solve sārakhala, katharan vākupsangnikhala kaji malung kharing eina, ithum assembly kapamli, ithum ngalei ngāki kaji hi, ina mangākla khipāna ngāki da. Right. Chiwui vang eina, 18 to 45 years hiva compulsory raimishanli sāra kho jihaoda. 18. 18 to 35, 45. Raimishan hi sāra kho ji khu kachivawui ithum list khuida, khuilaga. Zakum ithum hi training round tarākha sākahaina. Da sai. Chili ithum yur shong einala, chungkha ithumli training chili ngachonmiya. Okay. Laga thāda ithum training la kasāngkha sāpampamda. Batch wise eina sāda chang. Da, ithum hithāda, ithum foothill li leida khaleibing, mibing pava, chiakhawui eina tangda awareness va lei jina. Kha mikumo hi, khuchu khulai ngarān kasangla pai, akha akhala pai. Darkar kasā ithumwui ngarān kharān kachungkha leiwo, ithumwui defense wui vang ya, ningla. Ithum masākharar hi, tampakli kapambing hina chāmeilui jite, thalai eina hānglu jiakha. Ithum tampang hili pambing hi chang. Thāda ithum hi kathāda hāngsikhala, thangthangwui yorlaga kazā ya, chikathāna chungmei jida chi. Chieina, ithumbing hi chithāda khangarān sāi, chi hāngngai. Ara ithumwuili, iwui phap katāli, Nakowui, ithumwui ngaleili, tampang haili leida khalei khabingli, athumwui movement, athumwui activity khangatei, athumna ithumli zanglaga zatda khalei, ngathumda sāda khaleibing hi danger sālāka. Yeah. Hi danger sālāka. Maram pava. Wei, ina ashimang thādao ka aruili teomeikha ina ngahānkhangai china haophok kahai thei chieina, yaruina phap tāpaimei pa, athang nana kahāng chi, ithumwui conflict hi, hithāda zatvāshungsi chi inevitable rāshok haolo pai chi leida lei. Da arui chila threat la kachungkha thāda athumna pose sāchingfa chithāda theida lei. Da chieina, rai hiva mi kachungkhava masāngai sālapai, kathi kasār hi mashokngasakngaiwui vang eina. O kaikhava sāphalungki kajina dala leida lei. Kha nawui opinion li, ishi foothills li leida khaleibing, kala Tangkhul as a whole na, khi mamei measures, precautions, arui nana teomeikha hāngphok haira, Khongjaibing movement athum operation sāda lei, kala arui aruila matheimilākda zatda khaleibing hi da ithum khi precaution khuisi, khi mamei measure khuikhava, ithum okthuipaimeira do, okathuili ithum chingrimei do, okthuivāpaimeira do, or ithum ngalei hi mathāmeida ngākpaira do? Hiwui apong hili ishi tampang haili leida khaleibingwui level einala ithumwui longphang matailāk eina zingtun lapaiya, ache lapaiya, ishi tampang haili leida khalei khabing hi chungkhameiva ithumwui parent longphang hiva achena zingtunnu. Ara khaori jiakhava ishi mapao zingsho zingtun chang leidala. Chieina ishiwui hishong unglui chitharan ishi chungkhamei ishi South hiva, South wui ishi acheli zangser junda chi foothill li khalei hi chang. Chieina arui ithumwui ringpam Maryland china, chipa china, Tengnao Palsungwuili zanga jina, kha thālala, longphang paliva ishiwui vākli da zang jina chi chang. Okay. Chieina, hi kathāda khikha sālaga phāngasak, marāshokngasakmara kajipa hiva, iwui theikakhuili marāshok khavai kaji hi, arui hili Tangkhul Naga Longna kachungkha intervene sāda lei iwui theili ya. Da athum high level li, thāda athum Naga Vaishiwui lapai, Meiteiwui lapai, Khangatei lapai, athum khararchan sāngarok leira. Atam atamli Ukhrul district changliva shokda khalei achon tangwui thāda nganailāk kahai incident, ithum Mangkot Chepuli shokhai chila, chālāk eina athum deal sāhaira da, thāda hāngngai ya. Okay. Thāda chithāda sākahai chi phāhaira da hāngra. Kha, ara mashok khavai kaji hi, ithum chithāda khararchan sākazatpala hailāk hailaga, iwui phap katāliva, ithumla step kakhui chi hi darkar sā, prevent sāsi jihaira kho chang, darkar sākada khui. Maram pava, matailāk eina Tangkhulwui vaikhur jaose, Kamjong eina Ukhrul district wui vaikhur, ithumwui ngavai chi hi, ithumwuiva chānjam sāda, example akhali, Kangpokpi district chi si chiva, Motbung, Sekmai li, Tharili leida khalei ya, shiva stronghold lei jina. Athum chi panglāk kahai chi, katongkhana shangnamlala athum mangathumna. Ithumwuiva, hu kateo tenao kaphung pheili pamserlaga, atang sākhuilaga pama maleimada ithumli. Kasom range pākhui chili, highway phaoda khalei chilila ithumwui maleimana. Arui hi, thāda chailaga pamserna ithum hi. Ithum thāda consolidate kasā ya strength yang ithumwui force hi semkahai hi maleimana ithumwuili. Right. Apam akhali chi population hi ngarumda plan sālaga settle kasā malei jidala. Chieina, arui hi kateokha issue wui, Yaingangpokpi area nao hili, Leiaram, Hon, Yophung da chinao chili, teokha nganaida pamda khalei hi, ayarwui mila rāzanglaga teokha chungshokda khaleina. Hi, ithumwui, Kamjongwuila, Ukhrulwuila, hili thāda ithum mi kachungkha katāva darkar sāi da khui. Okay. Ya, chithākhava, hishong Zingtun vākhuili leida khalei Sinakeithei lapai, arui Hongman, ishi Khamenlok area li leida khalei shong lapai. Chiwui eina tāmeida mazingmeida khalei, chānjam sāda ishi island block shong tākahai shong area vak chili pamda khalei shaose. Moirang pa, pana to tā tākahai chi ya. Chibing chila, ithumwui hili mi kachungkha leisi jiva, chiwui kahur china lumpaini ka. Okay. Kateokhava, protection ni ithum. Ungvei Township da shok sāda khalei chiwui idea kharala? Thāda. Okay. Ma, Tangkhulnao chi hi, atang eina ithumwui thāda strategic sālāk kahai apam akha lei. Khalei kajipa hi darkar sāi kajipa hiva. Khare awui-ayibingwui eina khararnaobingna machukrā kahai ot akha ngasāi. Iwui theili chang. Kathāda ithum masāshok kathei jaole. Kathāda atamna maminrangda marākashok jilaga. Aruila Wungvei Township kaji hi, hi thāda process li leida lei ya. Plan masāpinglaga thāda sāphok haosa kaji eina. Chipa chiva azak chiva ishi Ngalungwui foundation akha ishi achon hang chili late sākahai chili ishi Tangkhul Naga Longna thānda. Ishiwui katonga yurbing zangserlaga sākahai ot akhana, Longphang, Longrei, CSO katonga zangna sākahaina jilei chang. Eina arui thāda chiwui, chikathāwui mong eina, ithumwui, chiwui area chili Wungvei Township kaji hi arui Mahadevwui, chiwui Thuwai area bing, chieina chiwui eina tāmeida leida khalei. Katonga chili thāda mi hi sāpaikha population kha plan sāikha. Yang? Okay. Chipa chi ithum katongawui vang ithum Ukhrul ching makanglaga leiakhava. Chiwui ngalem chili problem create sāda khalei hila suitālapai khui. Okay. Chieina thāda khangamu khangashaowui ara hila chikathāwui mong eina prevent sāpaina kha. Da, okay, iwui thāda kaphaning ko, pa chi jong. Chieina, iva chi thaklāk eina la rāshok sāngai thāda semkang sāngai, Wungvei Tangkhulna plan sāda khalei, Wungvei Township kaji hi chang. Chi thakta leihaosa kajiva, iwui phap katāliva, ai, kachungkha ithum Yangpokpi area li pamda khalei, tāmeida pamda khaleibingla, chili kangku khuilaga pangshap tarākha shok. Okay. Da khuingai. Okay. La leisakli runo, khangateili runo, mathākha kharing kharak, mirin mathāsangkhava, mikumo hi khayāshila khayāshi maira maningla. Right, right. Aruiva ithumva, apong tarākhali ithum hi tamphang haili pamlaga yo. Ithumwui eina tamkhui khavai masā, makhalei thāda. Ithumvana, ithum kharing kharak aranla minla machipat ngachang kaji chang. Muchi kapaila khalei lei jino. Tangkhulnao akha sāda i thāda hi hāngkhayaklāk akha, chikathā makhalei maningmana. Ithum Vareshinaona jilakha example akhali, ili, iwui eina tamkhui khavai maleithura kha, kathāda ngacheera pong akha lei chang. Chikathāwui eina minala yangkateo hila rāhaoka, da arui chi phaning jina yana. Mai pong akhali khuilai chungkha hailaga, khi sāngaroklaga, kahai chila security wui arrangement akhana. Okay. Chila pong akha eina yangkha, ithum hi, ithumwui kharing kharak, chānjam sāda thāda, athum, ithumwui demography hi, kachungkha khangachei rākahai de, khareliva ithum apambing hi, ithumna kola machungrangsā jina. Ara chungsang chili sukem thāra sālui ya. Chieina ara baba langshok mai karai da athum hi, mi chungsang kahaina athumva. Hiwui changes hi leihaomo chieina, ithumla hi changes hi khuikharā phai demographically chang. Okay. Ithumwui population hi kachili haikaphāra, kachili leikaphāra, chila makhayang masāpaimara ithum hi da phaning ko iva. Okay. Ada chithāda ithum semsi kajiva. Ada ithumna phaningda khalei ya, ot chi ungshokpaina kha. Okay. Ningshire, khamathālāk kahai suggestion kala ungshokpailāk kahai akha ngasāda leiya. Ningshi ina ara President li awui idea, awui suggestions la nganāngai. Arui chi ara in case kalikha rai shoksi chiva, ithum kathāda prepare sāsi chiwui vang, ithum ngalei ngak khavai vang, or mashokngasak khavai, ithum shong khi sāpai, matailāk eina ithum leaders bing hina, kachikathā decision khuisi chiva, kachikathā step khuisi chiva, or ithum as public khi sākhava phāra do. Okay. Rimeikapta mashok khavai prevention pa chi ya? Yeah. Chipa chili hānghaoga na. Sure. Any situation or problem shokchānli, CSOs bingna khararchan vāsākhamili. Ishiwui Facebook li matheimana, WhatsApp li matheimana, mibing hi phāmatālāk lei yang. Hok vākong saklaga compromise vāsāla vātanghaora da sarcastic sālāk eina, joke sāvai jila. Kha yaruili na message mikhangai mana va. CSO hiva, cho rai vāsāhaosa da, mili vāla vāngaphit khavai CSO khalei maningmana da hāngngai va. Right. Yang. Chieina sāpai akhava, hithāda sarcastic sālāk kahai, da ishi Tangkhul khalatta, yang, hithāda manushiki kaji mahutli va. Oi to, yang, ithum vāli phone sārālaga, thānda lei CSO akhavānaobingli, ojā khararnaobingli yang, phone sāmihailaga, hithākha hithāsai, hithākha hithāngai ko da suggestion mikhangarok pa chi, pa chi darkar sai. Right. Ithum Tangkhul lungli khokkha kasā hi vātkahai thāda thei. Yang, chieina khokkha kasā hi khavātwui vang eina yur khateinala, atam akhali yangkā kasā chi, ara yangtāhaika, khangachee vāthaika, kajiwui feelings la rākahaina. Chieina ithum hi umbrella akhawui lungli, yang, ringthei phalungra. Kala ngamaisangna hāngngai thāda foothills li ithum focus sāphalungra, emphasis sāphalungra. Khiwuivang khala hi ngavenda. Yur jat katei Pangannao matheimana, Kukinao matheimana, Meiteinao matheimana. Hili pamda khalei Naganaobing hiva athumli ngayurla pamda khalei da. Hina ngazan khaleoda Tangkhul ngalei hili athumna zangkhuihaowa kaji hiva kapaina kala. Kha hina maling khaleoda, athang hāngda Kangpokpili arumvāshina mazangkharar chi. Yang, Motbungwui eina alung zanghai chi linglāk eina pamda khalei da. Chieina hi chungkhamei haowui eina sālāk eina da ngacham sanghaoki sāna. Prevention akha sāda, ithum hi foothills li pamda khalei ramnaobing hinala, ramungabing, awungabing, yang, nathum tongkhanala, machukmilu, jiakhava, nathumna citizen mashomiakha, yang, ram akhawui mayākasang, china thaklāk eina foothills chi chipuishapki kaji maningmana kala. Sāpaiakhava, ithum hi ram ngākkhavai vangda ningchuk phaninglaga, ithumwui lam hi mashimānkhavai, mamānkhavai vangda phaninglaga, ramungabing chinala citizenship shomi phalungra. Kala kaphungli pamda khalei, ishi Tangkhulnaobing yang, athumna kala ram hi ngākphalungsa jiakha, kaphung chili mei, kachichāwui ramda khi thāda maleishira. Kha foothills hila Tangkhulwui lamda, hila iramda, naramda maningmana. Da sāpaiakhava, mei family tonga ram tonga hontāla tāpamolo jipa maningla maningmana. Kha ram ngākkhavai vangda phaninglaga, kala ithumwui livelihood vangla, pong akhali hāngjiakhava, tampak vang nganaimeohaoda, sustainable sāmeikharda leida khaleina yang, pam chi. Chieina, chili, tāpankhavai policy la, kala plan la sālaga, lam hi ngākkhavaiwui chi ithum khek darkar sai. Kakhaneli, thariwui maram hili, yang, Kukinao, athang Yangpokpiwui question sālala, hi ithumla matheimana kala yang, Yangpokpi hi Meiteiwui lāka, Tangkhulwui lākala kaji hi. Ithumwui ningliva, awui khararchanliva, oi, Palliwui eina pokla, tungli Nagawui map li zanga kajila shāda lei. Kayākha mashungle matheila chi yang. Kakhaneli Tangkhulwui ramli Kuki pamda khaleibing hi, ningliva ithumwui lamli athumli, ithumli tax sānlaga pamda khaleina, ringkāna kaji khararchan maleiserdala, makhalei maningla. Leihao ningliva ithum, athum hi ithumwui ramli pamda khaleina kaji ningli leihao. Yang, refugees da, ithumwui ramli pamda da ithumnava, athumli yangtālaga, yang, leida lei. Kha, whereas athummanava, athumwui original ramna da, mukla pamda lei. Yang, hili ishi ithumwui ramwui awungabing, kala longrei longphangnaobing, longphang longreibingna kala, iyurwui khararnaobingna kala yang, thariva chi matharkhuithuda. Hili rāngokpokei nora hi. Then ithummanava physically, athangwui nongmei singlaga rai kapngarok mang hi rai maningmana kala, hāngda leivanava yang. Hikathā thari hi tharkakhui ja, example sāda ina hānghaoke. Shakraphungwui awungawui azingli khalei lam. Yang, Litan. Litan Kuki hi Shakraphungwui lam dala hi, awungawui lam dala hi. Atam akhali mei athumwui khararchan khalei, thāda yorshohai khararchan yang. Kaji 20,000 li khayorna kajila. Kha 10,000 mang mihaila 10,000 mamithu jina kala. Aruina mamithu jina wo. Kha chili aruiva ashiwui agreement chi null and void na da, Shakraphung awunga hina. Nashiwui agreement chi mazanā thura da kasā atam hili, Shakraphung awungali shaora da Kukinaobing ngahomdala chi. Yang, da, hāngda leivanava himai kashi khararchanna wo. Kha yaruili thengsakngaivanva khiwuivang khala jiakha, ithumwui thari hi makashengwui vang eina yang, kala hikathāwui document hi makashengwui vang eina, hi longrei longphangbingnala yangsangmilaga, shengmihaosi chiva. Okay. Rairei mashokranglaga, tharkhuihaosi chiva. Athang ithum raiwui khararchan hi marāmana jiva eina hāngda leivanva. Yes, yes. Chieina hithāi katharkhui ngasakngaiya. Problem shokleilaga mang rāyangsangmi. Khareilaga irang chāda sāleilaga Kukina, Litan eina, Shakraphung irang sāleilaga rāyangsangda lei, court case la sāda lei, ithum lairik pālaga samphangda lei. Kha kupsanghaila, makupsangrange yang. Chieina inava, hithāli kha ningsangmeida kha yangsangngaiya. Chi mure. Yeah. In case, arui athang china prevention wui hāngkida leili, arui thākha prepare sāpaimeikhavai. Chiwuila leisāra nawui opinion sā, arui chili ngarumkahai ka? Ngarumhaira, prepare sāda hāngda foothills li mi chipuisa kajiva chi, mi chungmei pamsa kajiva chi yang. Okay, chili phānaira. Mi chungmeida pamda leilaga eina da ishi defense sāshapki kajina kala. Example sāda hāngke, ajakum Kuki pāshina, ishi National Highway hili, Ukhrul Highway hili, bandh and strike sāra da sāda, yang, strike sālaga blockade sāra da. Kha hili TKS na Masāngasakmara da ishiwui Tangkhul chi TNBSA kala azek tamnao long. Katho ithum zangserlaga, athum hili rally pamda khalei, rally zatda khaleibing, strike sāda khaleibingli ithum vākashānao da, masāpaimara da yang. Da chi, ithumna CSO bingna volunteers bing khangahot tharanli, chiwui area hili mi maleishi chiva. Ma. Kahāng thāla, main va any problem shok tharanli ishi foothills ina phungda khaleina wo. Chithāra. Foothills wuili ishi TNBSA hili, ada chihānshonda khaleila yang. Right, right. Rapheiwui eina, Zingtunwui eina, Zingshowui eina, matāram da, lambaina tāhaokida. Chithāhaokida, athang hāngda khalei chi foothills pali emphasis kasālaga. Yeah. Hili reisang khavai yang, mi shimlak lam taikasang, ram lam taikasang yang, chi pali emphasis kasālaga, focus kasāla sākha, okay, ithum hi lam ngākshapra, ngavei hi linglāk eina leiva, stronghold akhala pamshapra kaji pa yang. Right. Ningshire, aja ishi ithum chānphai sālaga, naniwui through eina kachungkha theishākhuire. Kashanao sāhaoda naniwui hāngngai kachungkha leisālala, mahāngkapaila leisālapaiye. Kha iwui vak eina ngahānkhangai chi, aja arui ina ngahānkhuire, ngahānkaire, kala naninla ngahānkāmi papamhaire, chieina kachungkha ningshire. Ajava iwui shon question hina katang sāhaora kha, kupsangpaimei khavai concluding remarks va nanili minute akha khani ripmihaoga, matailāk eina ithumwui yaruibingli, nanina kachikathā chānpao chiphunkhangai leisākha, or ithum kathānabinglila hāngkhangai leisākhava, couple minutes each, concluding remarks sāda khami mihaolaga kupsang khavai sāsei. Cho, ningshire cho. Ojā, nawui show li rāzangda ringphālāk haire, nawui viewer binglila thāda ringphai. Ina athang panngailākla makapana khani thāda leihaine. Foothill problem chili. Aruila kharelila kala naodala leifuki kaji problem haklāk kahai leida khaleine. Matailāk eina reserve forest. Yeah. Reserve forest hi chang. Hi thāda every now and then yang government na ithumwui reserve forest area li pam chānjam sāda, Gwaltabi, Khamenlok Reserve Forest, 1946 li PMST atam vaoshok kahai. Ithumwui arui Yangpokpi Reserve Forest kaji hi pura ishi Tangkhulnao area mang mane. Yangpokpi lam apak mazangmane la yang. Hili pamda khaleibing hili survey sāhaora, forest eina revenue joint survey sāra da awungabingli lairik mirāda khalei ya. Chieina hikathā problem leida leila khakhanili athang problem chi thāda problem mang highlight sāhaoke. Yeah. Hi shokngasakngaida, khareli 1940s li shokhai pa chiva, shokhai ko, matheithura ithum. Government independence masamphangranglakha maningla, British atamli shokhai chi kha. After Manipur statehood create sākahaiwui thili, ithumwui state hili reserve forest kayākha vaoshokhaira kaphungli ya. Aruila propose sākahai reserve forest tarākha leidalei. Nathum Google li thāda yanglu, Manipur state wui chang propose sāda khaleibing hi. Thā list chi yanglu jila, apam chi kachili maikhala thāda yangsāngai. Chieina, hiwui problem hi thāda phungda khaleine arui hi. Phungda khaleine, hi rāla rāphara. Khakhanili, ithumwui police boundary matang hili, Tangkhul Naga Foothill Organization President la, khangatei ishi Tangkhulwui thāda well, thāda educated bing, activist bing chang, laga foothill wui well wisher bing chili. Thāda nathumwui problem hiva saknaida, rākhangachon kathāna kachungkha lei, ina katheili aming mapanwui kaya. Thuikahai atamli, ithumwuili district hi overlapping arui police boundary hi leida khaleina arui hi chānjam sāda. I Ukhrul district li zanglaga, Ukhrul district wui alung chili chānjam sāda Yangpokpi police station da Imphal East wui rāshokhai. Laga Namphu eina ithum Litan police station li leiki kaji, leida khalei ithum khubing chi, jurisdiction hi Yangpokpili sangmi sākahai tarā leida khaleina arui. Chikathā problem lei. Arui ina hāngngaiva thāda, lastly thāda, viewer bingli, kala ina thāda hāngngaiva ishi Tangkhulwui, Nagawui, kathānabing, politician bing, chānjam sāda, matailāk eina CSO la, CSO bing lapai. Leida khalei, foothill li leida khalei problem bing, chānjam sāda police boundary lapai, reserve forest wui lapai, ithumwui ngalei khangapai, ithum chikathāda dispute, iwui ancestral land chili dispute ngalei sāngasakhaila leida khalei ithumbing problem hi. Aja kuphaoki kaji maningkho pa hi theingasakngai kala, chatyurli kateili ngasopam manat pamhaokida, hiwui ithumwuili tharshok kahai maleiakhava, hiwui ngalei maram hi eina ithum rai hi sāchingki kaji raipamli okthuida lei. Chivang eina angayung chi khikhala kajipa chili, ara rārāda khalei atam hili focus kasāng sāngai. Athang thāda atam kho khilei sāi kho chi focus sāngasakngai, mathakmeida resolve sākhavai. Ithum hili Tangkhulnao, Naganaobing foothill li pamda khaleibing problem pa hi. Ai, ningkhānhaoranu ne da chose. Hiva da sorkarna khuikha khuihaira. Ningkhānhaoranu jiakha chi matheithura. Kha ithum hi, ya, achinā ngarāna. Ithum hi ramnaona jihairakha, i yurna jihairakha, iwui problem pa hi solve kasā phāki jida maram pava. Iwui thari chiva, china define sāki kaji maram lei. Chi resolve kasā chili define sāki kajina. Otherwise, hi dispute eina sāngda khavā chitharanli, miva iva chili leichingmara kha, leida khalei mipa chi problem pa chi solve masāla da leishonki kajipa chi maringphāmara. Ithum achinā ngarābing chi, chānjam sāda ithumwui politician bingla paiya, khangatei CSO bingla paiya, leida khalei issue pa hi serious sālāk eina khuilaga, tampak haili okthuida khaleibing problem hi leila tei kajipa hi, hili ot kasā misi phāra kajipa chi. Okay. Hāngngai. Ningshinaira, concluding remark mikahai chivang, ishi TNVSA President la, nawui concluding remark kha mihaolu. Tamkha sāngai thai china, kasāna mang mihaomara. Iva raw sālāk china. Eina ina athangwuili hānghai chili, khithāli hurt sāhai leiakha va chili pheomilu va hāngngaiya. Kakhaneli athangwui point chili dang rumsangngai. TNVSA hi haophokli khararnaobingna semhaida lei, ram mayonkhavai vang semna. Yang foothills hi mayonkhavai vangda. Chieina hāngngai pana va, katamnao longwui level li TKS yose yang. TKS wui eina haophoklaga ithum hi TKS umbrella azingli leisāra leina da. Chieina kha TNVSA hili matheimimana, khalei, ada, yangkhaihaowa kaji pam maningko, ina hāngda lei pana va yang. Kha decision making atamlila, TNVSA hilila, ngahotmilaga. Yeah. Yang, khararchān sāli assembly li ranu, kateitei important meetings li ranu yang, ngahotmilaga. Foothills li leida khalei problem chi khikhala kajipa chi, arui ithum chānphei sāngarumda, sāngarumhailaga, yangsangngarumsa kajipa chi hāngngaiya. Yes. Kakhaneli, ishiwui longrei, longphang longreibinglila, ishiwui foothills wuili leida khaleibing hili, atam kachida, khararchān kasāli athangwui katamnaobingwuili ina hāngda leiya da yang, ngaichāda. Foothills li pamda khaleibing chili, ithumwui problems, ithumwui grievance yang, khi mei leikhala kajipa chi atam kachida ngashonngaroklaga, development khuirākhavai sālaga, ithum lam hi ngakngarumsa kajipa hānglaga ngacham sāya. Yeah. Okay. Ningshishaira. Aja ishi ithum chānphei sālaga ithumna theikhangai matheikasā kachungkha naniwui through eina theikakhui samphanghaira. Kala nani kathā leikasāwui vang ithum ringphai mahai. Nathumwui manga eina, nathumwui leadership wui manga eina ithum kasak kapai kachungkha yangsangmilaga, aja rāshungda nguipamida khalei vang chungkha ningshi ringphaiya. Aja nani show hili rākazang manga eina, imang machila yangda khalei ithum mi thingthingwui vangva mikrak khangasak akha ngasāda lei, kala foothills li leida khaleibingwui grievances highlight sākhami hi ithum Tangkhulnaobing vangva, aja hi, kathāna do, ngasharmeikhavai, step sumthāda khuipaimeikhavai akha ngasāda lei, chivang chungkha ningshihaira. Aja hi tuiphut akha ngasāhaira. Mathāmeida sāvākhavai hotnāluishitsa. Aja katonga ithum discuss masārarthura, kha sālala nani rāhāngkahaibing important sālāka, chivang ningshiya. Naniwui leadership wui alungli sāvāki kaji saikora mahaimeiranu, nathumwui team, ithumwui kasak kapai yangsangkhamili ungshung vāshungmeiranu kaji khanao sāda wish khami eina ngasoda ningshihaira kaji hāngluishitda leiya. Kala aja episode yangmikahai yarui saikoralila ningshi phongshokda leiya. Aja ithumna foothills li leida khalei ithum Tangkhul khaungbingwui issues, athumwui grievances face sāda khalei, athumli harassment, physically manglila mentally kachungkha harass sārākahai, challenges leida khalei ithumli aja share sāmida lei. Kala challenges face sāda khalei mang machila important sālākkahai apamli, strategic sālākkahai apamli pamda lei kho kaji ithumli highlight sāmida lei kho. Hi, athum mang, athum, arui, khaungbing chimang chili nothākahai masāla, hila ithum Tangkhulwui khana, ithum akhana kajiwui ningchuk akha leilaga ithum katonga ngararngarumsa kaji share sāngaida lei, chi message chi chiphunngaida khaleina. Ithum apam Tangkhul kahakana, area haklāka. Chi sāhaowuida ithum teiteida pamhaoda keichāwui ningchāng mang okthuihaosa kajila masāngasakngaimana. Ithum Tangkhul akha kho, khokha yangkha sāsa. Atungli shoklala, zingsholi shoklala, zingtunli shoklala, azeli shoklala, ithum ngararngarumkhavai, kala ithum ngakngarumkhavai, ithum ngalei hi ithum khalatta defend masākha khipāna rāsāmiura yang, akhawui issue shokda khalei chila ithum theimingaroksa, yangsangmingaroksa kajiwui message chi chiphunngaida leiya. Ithum foothills li leida khalei issue hi ithum athumwui foothills kum issue mang machila Tangkhul katongawui issue ko kaji hi theingasakngaiya kala athumna ngararda khalei chili ila nala zanglaga ngararngarumsa kaji hila hāngsang khangaina. Foothills li leida khalei Tangkhulnaobing nathumli ningshi ko, nathumwui mangā eina ithum ringphai, nathumna ngavaili pamkhangmilaga ithumwui vangda defense sāmida khalei chiwui vangla ringphai ningshiya. Nathumwuili kasak kapai ithum Tangkhulnao katongana yangsangmi khavai kaji chi ithumwui leaders bing, ithum kathānabingna sakmeida khuilaga arui effort mida khaleili ithumna chungmeida milaga collective effort mi kathānabing china sāda khalei chila ithum yaruila katomi, mathāmeida katomi chilaga ithumli miyur kateibingna khangachee, khamathā eina khangachee, khayākashi miyurla ngasāngasaksa, aisa, ashiva khokkha sāi, ai, ashili issue shoklala athum mayangsangmingaroklaga machihaila, kha ithumna hili tei jiakha athum katonga rāra ko, ithum maithāsa kajiwui khangashar akha message chi strong sālāk eina mishoksa kajila hāngsangngaina. Nathum katongli ningshira, next episode li ithum saikora samphangserluishitsa, ningshira.